see uudis kohe kõlab nii magusalt , mis sa räägid , et see , see peab . kirsttordi . õhtu . no ikka Õhtulehes kasu ka . et tundub , et nad hakkavad vastulööke ikka saama oma sigaduste eest . sõna-sõnalt täpselt mõista , vaata nüüd . tähendab , teeme nüüd niimoodi , et koristame õue nüüd mõistlikult kokku , vaata . Need isapüksid lähevad kahest veest läbi ja kohe nööri peale koos veega . on vesi vool väljas või ? Ei ole . no ma tõmban siis veel . oota , ma võtan voolu praegu , rakun vähe praegu sinna . natukest lugu , jah . paneme siin ka pesumasinasse pärast . oi jumal . tead , see eile Toobali värk ei olnudki veel nii hull kui see , mis ma praegu lugesin . täitsa . et annab veel otsa lisada midagi . no ma arvasin , et ei anna . aga noh , vanainimese mõistust ja maainimene , noh . üllatusi  tead , jah , see oli täiesti üllatus . et kui see eilne Toobal nagu Keskerakonnale seda ei raputanud piisavalt , siis see peaks nagu . no see väike kolm rida raputas mind palju rohkem kui see terve saade , mis eile oli . see on ikka jah . nii , et oota nüüd . see on tädine kanade toidu . seda me ei tohi siin kuskil . järgmiseks tuleb , et see . EKRE noor abiellub mingi kutiga , et siis ma ka imestaks või ? no mina ei imesta ammu enam millegi üle , aga see oli praegu natuke mind jahmatas , jah . mitte natukene , vaid kisu . oota , ma tõmban selle . ma nii kõhnaks nüüd jäänud , täitsa lõpp . saad . viis numbrit suurelt . tõmba joe alla ja lase vesi välja voolama . võimalikult sinna allapoole , jah , ta läheb allapoole , ta läheb alla mäge sealt  vesi välja jah , sinnapoole , aga nüüd tuleb pärast see vesi , mis on siin , selle me paneme siia sisse , peseme selle puhtaks . vot niimoodi jah , ja las ta voolab sinna allapoole ikka jah , võimalikult . no me toome paja täis või ?
vaatame, miks see läks. Kahju, miks teha nii kohta. Millel vesi juba läinud väga pruuniks. Jaa, et veel sai ennem vestud kui... Tule palun eestra. Tule. Nii. Kus me siin venime? Nii. Oleks mul ka nii korras korralik puur.